amici di GD Ferro Team, io sono Beatrice e se volete rimanere aggiornati per i nostri nuovi video iscrivetevi al canale e attivate la campanellina qui sopra.